Si Rico. Yeah, hawi nyo. Hawi nyo. Kaya manalang ko. Dahil hindi na pinapakuha. Gege. Hanap ka, Dol? Nakuha na. Okay. Nakuha na, boss. Nakuha na. Bukas ulit, araw-araw yan, araw-araw. Okay. May nakakuha na, Nay. Nakakuha na. Unahan ka. Oo. Nakamutog, Nay. Nay, pamerenda na lang, Nay. Sabi ko, tuwang-tuwa pa naman ako. Sige po, Nay. Bukas ulit, Nay. Abang puli. Salamat po. Sige, bukas po ulit. Kaya na ganun niya? Bukas ulit. Ano nakikita ko sa Abang ulit, abang.